Faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, o lou polokalama lenei o le Jesus is the Answer, o Iesu o le tali. Matou te faatalofa atu, faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou o lo o tatou alo atu i ai. Ia alofa le Atua ia maua uma e tatou se Kerisimasi fiafia ma le manuia. So let's celebrate the birth of our Savior Jesus Christ. Let's give him the praise and the honor and the glory. Amen. Merry Christmas and Happy New Year. Manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou mai lau polokalama o le Jesus is the Answer. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei afiafi, ona o lea ua tatou aulia mai lenei afiafi manuia i luga o le tatou polokalama. Ia, e faatalofa atu le polokalama o le Jesus is the Answer ia te oe i lenei afiafi. Malo le galue foi i lenei aso ia ma lenei vaiaso. Ia, o lea toe o nai aso, ia, uma foi laia o lenei vaiaso i feau ma galuega. Ia, e fiafia la e faatalofa atu ia te oe lea o lo o matamata mai i le taimi lenei. Ia, faafetai i le Atua, ia, o lea ua maua foi lenei avanoa e faapena ona alu ai le tatou polokalama. Faafetai i le Atua i le ola ma le malosi. Ia, e talitonu foi o lo o manuia foi oe i lenei afiafi, ia, aemaise lenei vaiaso e feagai ai foi ma galuega. E gata i galuega ia, a o totonu foi o tatou aiga. Pei o oe lea e le o i ai se galuega o lea e te malolo i le fale, ia, fai se aoga i totonu o le fale. Ia, e fiafia le loto ma le agaga o lea ua toe tatou faatasi i luga o le tatou polokalama i lenei afiafi, le manuia ma le agalelei o le Atua. Ia, aua e talitonu le agaga, ia, ana leai le Atua, ia, se manu tatou te le maua lenei avanoa ua tatou feiloai ai i luga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia, aua e talitonu o le taimi mulimuli sa tatou fetaui i ai ma tatou talanoa ai o luga o le aso Sa. O le Aso Sa lea na faapea lea na tatou faasoa i luga i le tatou polokalama, ia Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu. Ia, le ua Aso Tofi nei, ia, o lea ua toe tatou feiloai. Ia, o le va lea e vaiaso ia e tolu, ia, o le agalelei lava ma le alofa o le Alii, o lea ua tatou maua ai le manuia, le manuia i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu i si au aunty ia Vaelua and Uncle Ese, alofa atu, viia le Atua, faafetai le faatasi mai i luga i le tatou polokalama. God bless, ia i ai le agalelei o le Atua i lau faalogologo i lenei afiafi. Ia, e le gata i lea, faapea le uso ia Moefu. Moefu, malo uso, viia le Alii, faafetai le faatasi mai i lenei afiafi. Ia, ae o le faafetai lena i le Atua, aua a na le aunoa le alofa o le Atua i lona puipuiga, ia aemaise le ola o lo o tatou maua ai pea i lea aso ma lea aso. E lea la e ave ai le viiga ma le faafetai i le Atua. O lenei aso, e le i leva ona ou tuai laitiiti mai lava o tatou taunuu mai loa i le fale, ia, ae laka, ia. Faafeiloai atu foi i le uso ia Joe. Malo Sefa, Joe. Faafetai mo le faasoa uso, alofa atu, alofa atu uso. Ia, afai o lena e te i luga o le auala le i lenei po le uso po o lena e te faigaluega, ia, agalelei le Atua, e i ai le puipuiga o le Atua ia te oe le uso i luga o auala. aua foi feagai ma galuega o lenei afiafi. Ia, ia faamanuia le Atua i lau faalogo i lenei afiafi uso. God bless you uso. Yeah, God bless. God bless auntie and uncle. Ia, e i ai le maualuga o le Atua i lenei afiafi. Ae faafetai ai i le Atua ona o lenei vaiaso. Malo uso, malo Nati, alofa atu uso. Faamanuia le Atua i lau faalogologo, faafetai faatasi mai i le tatou polokalama. O te faafetai i le Atua o lenei aso, sorry, matua ou pisi ai i lenei aso, o le laki o lau moumau. O au na toeitiiti lava ou toe oso mai i luga e a e cancel le tatou polokalama. Ia, ana fai mai le agaga o le Atua, faaalu pea le polokalama. A geli nei aso sole. E fai atu o le timu i ia matou i le mea lea ou te i ai i luga i le Bay Area. O i la i Oakland ma i Hayward ma San Leandro agai i ina ou te alu e piki au container ma drop off. Ke vaai so le sau mai le warehouse e alu, o le matuai na amata pisi mai lava anei i le taeao. Oh. Ia o isi taavale ia, o lavevea i luga o le freeway ua atili pisi. Alu lenei aso tau stress le mafaufau o le ave loli po o le mea o le a make le tatou polokalama. Ua maua i le mea na pei o le a amata ona soli e le tama ave loli le Tulafono o le auala. Tiga na fai mai le Tulafono o le Freeway a California e 55 le saoasaoa o le alu o le loli. Sorry. A le mea lea ua pasi le 55. Lenei aso. Ae faafetai i le Alii, faafetai i le Alii o lea ua taunuu le tatou polokalama. Ia aua le mea moi lava, sa i ai lava le masalosaloga ailoga e iloa pe te i ua tuai ma pei ua afa le 9. Ia ae faafetai i le Atua o lea na maua mai lava le taimi. Faafetai foi la i le Atua i lenei aso i lana puipuiga i luga o auala ua alu lenei aso ua timu. Na o le faatimu lava le mea lea e i ai nei. Ia ae faafetai i le Atua i le ola ma le malosi. Ia ae talitonu foi, ia, o lena foi e agalelei le Atua i lena foi itu i le mea o lo o e alaala ai. Po o fea lava le mea lena e te matamata mai ai, e talitonu o lena foi e i ai le agalelei o le Atua i lena foi itu. Ia, ae viia le Atua, ae pau le mea faafetai i le agaga, fiafia le agaga ma olioli le loto ona o lea ua toe tatou faatasi i luga o le tatou polokalama. Ia, a o a foi ni mea ua outou faalogo mai ua pao mai tua, ia faamalie. A outou faalogo mai foi ua i ai ni mea ua pao mai tua, ia faamalie atu. O la e fai le kuka a si o matou, si ou toalua, a. Ia, o la e fai lona kuka. Ia, ua e vaai i le taimi e make ai, e le i leva ona matou taunuu faatasi uma mai lava i le matou fale. Ia, taunuu mai loa alu sao lava si ou toalua i tua e sauni le matou meaai e fai le matou, ia a o sau e fai le tatou live. Ia, o le aka malo Nati, malo Nati. E te talitonu o le Aso Sa le na tea sa tatou talanoa i le suiga, o le suiga o le olaga, na tatou talanoa i le Aso Sa le na tea. Ia, a o lenei foi, o le tatou faasoa la i lenei aso, na ua i luga, lea na i luga o le tatou polokalama, na i luga e faaulutala i luga o le tatou polokalama. E le faapea, fai lau taulaga i le Atua ma le faatuatua. Offer your gift to the Lord with faith. O le ulutala lena po o le o le a tatou talatalanoa i lenei afiafi ma le tatou faasoa. Ia, ae faamolemole, share le tatou polokalama. se luga o lau Facebook ma luga o lau i luga i lau YouTube. O le YouTube la, o gae e foi, o gae i luga le mako le i luga le YouTube o gae i luga le igoa o Faraimo Family. Gae i luga le YouTube o le matou aiga. Ia, e igoa o la i lalo le igoa The Faraimo Family. Faamolemole subscribe le tatou YouTube e faiga le a subscribe pe oe e a oo la le taimi e alu ai le tatou live e alu atu le notification iā oe e faailoa atu i lau susuga e le ua ta le taimi e tatau ona e sau ai e faalogologo i le upu a le Alii. Amen. Ia ae faafetai, faafetai tele mo le support ina o le tatou polokalama. Faafetai foi i le sapatapaia mai o le tatou polokalama ma le faatasi mai i luga o le tatou polokalama i aso uma e fai ai le tatou amata ai ma live ai le tatou polokalama. Ia o le viiga lava ia e ave i le Atua. Pei ona ou fai atu, o le tatou polokalama, e le o se polokalama e sue ai se viiga o se isi. Amen. E le o se polokalama e gaugau faapea ia tele ni view ma na mea, no. E le o le auga lena o le tatou polokalama. O lenei polokalama o le naunau ia maua ni agaga. Amen. O le naunau ia maua ma faaolaina ni agaga mo le Atua. O le aoga lena ma le uiga lena o le tatou polokalama. Ia, e tusa pe leai nisi e matamata mai pe po o ai e le fia, ia, pei ona ou fai atu, o le tatou polokalama, ia, o le polokalama a le Atua. O na o mea faaleagaga lava mea e maua i le tatou polokalama, e leai ni mea faatino. Ia, a o le agaga lena o le tatou polokalama, ia, ina ia faapena ona maua ni agaga e fou mo le Alii, e ave mo le Alii ma lona, le Alii ma lona finagalo. Ia, aua o le taimi lenei, o le mea moi lava, o le olaga nei i le taimi nei ua faigata le alu o le olaga lea ua i ai. E fai lava sina saosaoa le alu tele o le olaga o le mea lea ua i ai. A tatou le mataala i ai, ia, e lelei lava le sau o le valaau a le Atua ia te oe. Malo, faafetai atu ia Olaiga Tupai. Amen. Malo, faafetai. Thank you for tuning in. God bless you. Viia le Atua. E lelei lava le sau o le valaau. E lelei lava le tatou tafafao ma tatou ola i lenei olaga ma faia mea uma o lenei olaga, a la e te piipii i le Atua. Aua a oo ina sau le valaau a le Atua ia te oe, ia, na e te iloa le mea e te alu ai. Na e te iloa le mea e te alu ai. Pe a sau le valaau a le Atua o na e te tumau i le Atua ma lona faaolataga. E le fesiligia na mea. Ae a sau le valaau a le Atua a la e tatou te mamao ma le Atua, ia, o na foi e te iloa le mea e te alu ai. Amen. O le aoga lena o lenei polokalama, e fafanu atu ma tuitui atu. It's time to make a change for you and your family. Afai o lo o pogisa pea le mea lena e te i ai, ia, aumai lou aiga i totonu o le malamalama. Aumai lou aiga i totonu o le malamalama, manu o lo o maua pea lo tatou avanoa. Manu o lo o maua pea le tatou avanoa. Pei ona ou fai atu i le isi au i mo mea o le pe a tupu mai mo mea o faalavelave mo mea o tau o matagi, o mafuie, o asiosio, i nei Amerika. Po so se mea, e lata loa na fai mai lau vaega ia e faigaluega i le fale vaega fai ai kau, lau vaega ia the weather people. E maua mai loa i luga i le lakou mea na, le lakou radar le mea na lea e alu pesegila, e vaai atu loa ua malosi le mea, sau loa ma le alert i tagata. Sau loa ma le faailoilo i luga o lau telefoni. Ia, o le taimi lenei, faamolemole, faasilasila atu, ia faapena ona outou sauniuni, o le 5 i le taeao, o le a faapena, o le a pogitia ai tatou i le timu, tele ma le asiosio ma le savili. O le taimi lenei, e tatau ona e alu e sauniuni, aumai lou aiga, mea faapena, faailoilo. Ia aua e oo mai loa mea na, ia ona e alu loa lea o a mea uma e need i lau fale, aua e tupu loa le matagi, tupu mea ia, e te le mafai ona e fealuai. Amen. E te nofo lava i totonu o lou fale. A o mea ia e te alu e fai ae le i oo mai le matagi, o lea ua fai sau le faailoilo, o lea ua warning mai oe. O le taimi lenei sau ai le savili ma lea ma lea ma lea. Ia, amata loa ona e tapenapena. Amata ona e tapenapena mea e sauniuni ai aua le matagi. E faapena foi le olaga o le tagata e ave i le Atua. E tatau foi ia tatou na tatou sauniuni o tatou agaga. Sauniuni o tatou agaga e ave mo le Atua. Aua a sau le valaau a le Atua iā oe, pe sau le siitiaga, le siitiaga, a na ua uma ona e sauniuni. Amen. E pau lava lona eseesega, o mea o le tino, o mea e tutupu i le tino, e sau le warning, e sau le faailoilo. A o mea o le Atua, e leai ni warning e sau iā oe. A oo mai lava le oti iā oe, oo mai le oti iā oe. E le faapea fai mai le oti, uso, taeao ou te alu atu ai iā oe, sauni e fai lau faamavaega i lo outou aiga, ae ou te le i alu atu iā oe. Amen. E le sau le oti e warning mai oe, e warning mai oe, o le mea ona ia o le a sau iā oe. No, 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 no. E te iā oe le happen. E te le iloa le taimi e sau ai le tama o oti e opoopo oe. Ae a sau le oti, ae na e te ua uma ona e saunia ua e mauaa i le Atua, o oe o se tagata e ola i le olaga faakerisiano, usitai i le Atua, faalogo i le Atua, faatuatua i le Atua, alofa i le Atua, mata'u i le Atua. A sau le oti, e leai ma sou popole. E logofia le tagata o la e ola i le agaga. E logofia le tagata o la e faatuatua i le Atua. A oo mai mai ma oo mai taimi le a lata ai, e te vaai atu lava la e smile mai leai ma se mea e popole ai. Amen. E leai ma se mea, pau lava le mea lea e i ai i le taimi lena, o le tuai ia ae le to le manava ae alu e vaai lona alii ma lona faaola. Amen. Ia me se patipati. E le i la le mea le se whakaikai. Oh, you see? O ko loga. Ave patipati ia. Ave le patipati ia. E mea na fai atu, sauni o tātou ola. Sauni o tātou ola. E lua mea tātou te sauniuni ai. Sauniuni ne te ua sau le valaau a le Atua ia te oe ae te le i sauni. Sauniuni foi i te ua sau le valaau, te ua ua sau le siitiaga. Te ua sau le siitiaga. Ae le o ae le o e le sauniuni. E lelei lava le oo mai o le oti iā oe, pe oo mai foi le siitiaga, ae na e te, na e te mauaa pea i le Atua. Na e te le o Te le o faavaivai, aua le faavaivai. Mafaufau, mafaufau. Tatou te le iloa le taimi e pei ona ou fai atu, o mea e tutupu mai le olaga lenei, e oo foi pe a oo ina, o le vaitaimi lenei le mea ia o technology, matuai saoasaoa lava le mea lea ua i ai. E oo lava i se tagata foi lele faapea ua tele ana sau i luga o lou telefoni i isi lava taimi, e foi lele pei o se taavale ua gaoi, e te i lava oe i le sau o le leo i luga o lau telefoni, ia o le taavale lea Nissan ma le laisene lea. Faamolemole a outou vaai i ai, faatafatafa ese ne i te i ua lavea se isi, e leaga le ulu o le tagata la e sau ai. E sau, ua oo lava i mea na ua sau, sau ai le faailoilo. Tusa o le uiga o le agaga lea e tau fai atu, ia tatau ia i tatou ona tatou sauniuni faapea. Tatau ona sauniuni o tatou olaga. Ua tatau ia i tatou ona tatou faamaoni i le Atua. Ua tatau, o le taimi lenei. O le taimi, o le olaga lea ua i ai tatou i le taimi lenei. E moni lava ua tele mea manaia ua maua mai, ua tele mea o technology ma mea na ua maua mai. Ae te iloa, e leai lava se mea o le maumauga o taimi o na mea. Ia aua a oo mai le oti ia oe, e te le alu ma ave le mea na. Pau lava le mea e te alu ma oe, e te alu ma oe i lalo o le pua lou ofu paepae. A e le alu ia i le lagi, a faapea, a e le alu i le lagi, ae pau le mea na ua e ofu paepae e te alu ma oe i lalo. Aua o tagata e o i le lagi, a, e ofu, e paepae, a, e paepae peni, a, peni ofu papae foi nai, a. Ae a e le alu la i le lagi, pau le mea, o na ua e alu i lalo o le lua, na ua e alu i lalo ma lou ofu paepae i lalo o le pua. Ae pei ona ou fai atu, ia sauniuni o tatou tagata e ave lo tatou ola i le Alii. Ia, ave o tatou ola i le Alii, ia aua ne i o tatou faavaivai. Tatou tumau, e talitonu o le olaga lea tatou te ola ai, tatou te ola ai, e le se olaga faigofie. E le se olaga faigofie. Tele faafitauli e oo mai i le olaga. Tele faalavelave, ma na mau mea tetele. Ae te iloa, aua ne i o tatou faavaivai ai. Aua ne i o tatou faavaivai. O le tatalo ai le Atua ma mafuta i le Atua i aso uma. E mamā i lou mafaufau ma ngā mea e oo mai faalavelave o le tou aiga, saogatupe ma mea faapena. E le stress ai lou mafaufau. Aisea? A foi ina le faatumu, le faatumu lava lou agaga i aso uma i le faitauina o le upu a le Alii. O le faitauina o le upu a le Alii, o le faalogologo i le upu a le Alii i lauga, ma mea faapena, tatalo i le Alii, aso uma. A oo mai la mea ia, ia, e le tuua ai oe i lalo, e le tuua ai oe i lalo. E oo uma puapuaga i o tatou olaga. E oo uma ia tatou. E na fai mai le Atua, e le i promise mai le Atua ia tatou o le mea o le a e sau loa i le Alii, e ave lou ola i le Alii, na faigofie laia o lou olaga, i te ola i lalo le lalolagi lenei. No. Pei ona ou fai atu, o le alu o Iesu Keriso i luga o le satauro, e le i faigofie. E le i faigofie le alu o Iesu i luga o le satauro. It was hard. It was painful. O le matuai tiga. Fai o le tiga a o le masiasi. Na oo e le Alii Faaola. So aua la e te popole se mea. Aua te popole i mea o le olaga e oo mai faafitauli e oo mai ia te oe. Mafaufau ia Iesu. Mafaufau i le auala na ui e Iesu i luga o le satauro. O lena e faafaigofie uma ai mea i lou mafaufau pe a oo na oo mai mea ia. alofa, alofa i le Atua, alofa i le Atua, ave lou ola mo Iesu Keriso. Amen. Viia le Atua. Ia e talitonu, tele lava mea e fia talanoa ai, a na ou talitonu ua tatau ona fai amata le tatou faasoa. Ia ae viia le Atua i lenei afiafi, faafetai le maimoa mai, faafetai le faatasi mai i le tatou polokalama. Faamolemole, so le isi tatou faasilasilaga lea, faamolemole lava i lou ava ma lau faaaloalo. Tatou paaga o lo o i luga o le tatou YouTube, ou te talitonu, ia, e tele lava tatou e ese igoa e omai i luga i le... Faamolemole ne i te i ua misi ia, faailoa mai lou suafa faamolemole i luga. A faapea o lou igoa lava lena e te alu ai i luga i le YouTube, oh yeah, that's fine. Ia, pei la ou te le iloa po o se mafine po o se uso o Ola i Ola i Aiga Tupai. Ia, faamanuia atu le Atua ia te oe. Pe afai o lou suafa lea, ia, viia le Atua. Faafetai le mafuta mai. Ia, a o lenei aso, po o lenei afiafi, ia, o le a amataina le tatou tatou faasoa, le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia. Le i amataina la le tatou faasoa, ia, e tatalo i le Agaga Paia o le Atua e na te faatasi mai ma e le i amataina le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, viia le Atua, faafetai Agaga Paia lo matou fesoasoani sili i lenei afiafi. Matou te faafetaia ma avatu le viiga i lau afio, ona o lenei avanoa taua ua e faaavanoaina le Alii e, faapena ona ea i luga o lau polokalama le Alii e. Tatalo atu i le agaga o lau afio le Atua, faapena ona e faauu mai ia te au, faapena ona e tautala ma e folafolaina lau upu le Alii e ua uma ona saunia le Alii e. Ia faapena ona alu atu lau upu le Alii e ma le mana o lou Agaga Paia i loto ma finagalo o matou aiga, o matou uo, o tagata uma le Alii e o le a maua mai lenei polokalama, ia faapena ona galue le agaga o lau afio. Faamanuia i lau polokalama i lenei afiafi, faamalie agalelei foi faauu le faalogo o ou fanau o le a faalogologo i lenei po i lau upu. Iu lenei polokalama ma le manuia, maua se agaga fou mo lau afio, o le viiga e faafoi atu ia te oe Tama, nei se o lava le faavavau ona Iesu. Amene. Ia, amen. Ia. Uso i simi. Oi, tari. Ke malo pingati. Tu e kau faasese ea nei e. Ia, ae viia le Atua. Ia, o le tatou a foi. O le autu po o le tailo o le tatou faasoa i lenei afiafi, ia, faapea ia, fai lau taulaga i le Atua ma le faatuatua. Amen. Fai lau taulaga i le Atua ma le faatuatua. Offer your gift to the Lord with faith. Amen. Offer your gift to the Lord with faith. Ia. Onosai mai ia faamolemole. Fai mai, fai lau taulaga i le Atua ma le faatuatua. Offer your gift to the Lord with faith. O le a sou taulaga na ave i le Atua i lenei vaiaso? Amen. O le a sou taulaga lelei na ave i le Atua i lenei vaiaso? Amen. Ia, talitonu, ia o aso uma e ave ai o tatou taulaga faafetai i le Atua. I lea aso ma lea aso ona o le ola. Ona o le ola ma le malosi o lo o tatou maua pea i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ae le gata i lea, e tofu lava tatou ma taulaga e ave i le Atua. E eseese uma lava o tatou taulaga e ave i le Atua. A ia ave lou taulaga i le Atua, ia e faia ma le faatuatua. Ia ave lou taulaga i le Atua ma le faatuatua, e te iloa o le a talia e le Atua lau taulaga, ma silasila i le Atua i lau taulaga, ia ma faamanuia le Atua i lau taulaga. Amen. Aua ne i, aua ne i e masalosalo, aua ne i e masalosalo i le taulaga, i se taulaga po o se mea e te fia avea i le Atua. Aua ne i e masalosalo, e faamanuia le Atua. Ia, ae o le a tatou, o le tusi, o le, ui, ua galo, o le tusi faitau, o lea o le a maua mai ai le tatou, sauni lau Tusi Paia, faamolemole, lea o le a tuu atu le 5 minute lea e te tu ai i luga e aumai lau Tusi Paia. Pinati, tu i luga e aumai le Tusi Paia. Amen. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le faifeau, susuga i le faifeau malolo, susuga ia John Opeta. Faamanuia le Atua ia te oe, susuga i le auauna. E i ai le agalelei o le Atua, faafetai le faatasi mai i luga o le tatou polokalama. Ia, e i ai le faauuga ma le agalelei o le Atua i lau faalogo i lenei afiafi. Ia, afai ua maua lau tusi, afai o lena ua i autafa lau tusi, ia, aua ne i e fai mea pepelo o lo o silasila mai le Atua ia te oe. Faamolemole, tu i luga e aumai lau Tusi Paia. E lelei lava le alu o le tatou polokalama ma e fai ma e silasila i lau Tusi Paia. Amen. Ia, e pei ona ou fai atu, ia, o lo o au e le o se tagata atamai i le Afioga Paia o le Atua. A o lau faalagolago i le Agaga Paia, ia, o ia lena o le a fai ma e folafolaina le tatou upu i lenei afiafi. Amen. Ia, viia le Atua. Ia, sue laia o lau tusi. Ia, o le tusi lena o le a maua mai ai le tatou faasoa i lenei afiafi i le Kenese 4. I lona Kenese lena e 4, ia fuaiupu muamua. Kenese lona mataupu e 4, o lona fuaiupu muamua seia oo i le 7. Amen. Ia, tatou te talitonu foi, ia, ua tatou malamalama i le tala, ia, o lenei tala, ia, o le tala i le auuso, the two brothers, o le uso ia Kaino, ia, ma le tama o Apelu, o le tama o Cain, ia, ma Ipo, Talitonu ia, ua outou silafia uma le tala. Ia, ua tele tagata ua faasoa i lenei tala, ua toatele foi tatou ua tatou iloa le tala, a o le tele ia, o le tele ia o se e tauga o le mea, o le tele ia o le tele ia o se lesona o lo o maua mai le tala lea. So many different o mea foi le tutupu le olaga nei e maua mai i le tala lea i le auuso lea. Oh. Lea la la tatou faasoa i lenei afiafi ma tatou sailiili lelei le loloto o le tele ma le aoga o lenei tala ia te oe ma au i lenei afiafi. Amen. Ia. Lea la la tatou faitau mai le fuaiupu 1 seia tau i le 7. Ia, e faapea, ua iloa e Atamu lana ava o Eva, ona to ai lea o ia, ona fanau mai lea e ia o Kaino. Ua ia faapea ane foi, ua ou maua le tagata mai le Alii. Amen. Sau i le fuaiupu 2. Ua toe fanau mai foi e ia lona uso o Apelu. O Apelu foi, o le leoleo mamoe o ia, a o Kaino, o le galue fanua ia. 3. Ua oo ina atoa o aso, ona avatu ai lea e Kaino o le fua o le fanua o le taulaga i le Alii. Ia, fuaiupu e 4. A o Apelu, ua ia avatu foi uluai tama o lona lafu, o e pepeti lava. Ua silasila mai le Alii iā Apelu, atoa ma lana taulaga. Amen. Fuaiupu e 5. Ae peitai, o Kaino ma lana taulaga, ua le silasila i ai, ona ita tele ai lea o Kaino, ua fāūū lava ona mata. Ona fetalai atu lea o le Alii iā Kaino, se a le mea ua e ita ai? Se a foi ua faaūū ai ou mata? Fuaiupu mulimuli. Pe afai e te amio lelei, e te lē maua ea le fiafia? Koe faalogo lelei le fuaiupu e 7. Pe afai e te amio lelei, e te lē maua ea le fiafia? Afai e te lē amio lelei, o lo o taoto i le faitotoa le agasala. E ua'i atu lona manao iā te oe, e te pule foi oe iā te ia. Amen. Ia, o le tatou tusi faitau la lena, o lea la a maua mai ai le tatou, lea ua maua mai ai le tatou faasoa i lenei afiafi. Pei ona ou fai atu, fai mai le tatou tala i lenei afiafi, fai lau taulaga i le Atua ma le faatuatua. Offer your gift to the Lord with faith. Ia, o lena, o le tatou faasoa. Amen. Ia, o le ta, o Kaino ma Apelu, tusa o uluai fanau ia muamua o le lalolagi. Amen. O le uluai matua o le lalolagi o Eva, o Atamu ma Eva. Amen. Na faaletonu loa Atamu ma Eva ua le usitai i le Atua. Ua ai fua o le laau sa fai atu ai le Alii ia i laua ia aua ne i pai ai ma ai ai. Ia, oo loa ma le faasalaga a le Atua. Ia, tutuli mai loa i fafo ia ai, Atamu ma Eva mai fafo i Etena. Ia, O lena, na e fai mai le tatou fuaiupu muamua o le tatou tusi, ona iloa atu ai lea e Atamu lona toalua o Eva. Ia, o lena na fanau mai loa le ulumatua, le tama o Kaino, fanau mai loa Kaino. O le igoa o Kaino, o le igoa o Kaino ua maua, ua maua. O le uiga lena o le igoa o Kaino, ona ua maua mai le mai le tagata, mai le alii, le igoa lena o Kaino. Mulimuli ane, ia, maua ai loa ma Apelu. Toalua uso, e toalua le fanau, fanau a Atamu ma Eva. Ia, tupu loa le faalavelave ia Apelu. Ia, maua ai loa ma le isi atalii a Atamu ma Eva, o le tama o Setu. Ia latou tatou te le i, o le a tatou le talanoa la ia Setu, a o lea o le a tatou talanoa ia Atamu, o ia Kaino ma Apelu. Tusa o le talaaga o Atamu, o Kaino ma Apelu, o le auiso e tofu lava laua ma la galuega. E tofu i laua ma o la galuega. A o ia foi galuega laua te galulue, they were so good to it. E fai lelei uma i laua i le faiga o laua galuega. O la galuega tofi ai laua e lo laua tama e galulue ai. Ia, o le galuega la a Kaino, o le galuega a Kaino o le fai faatoaga. He's a farmer. Tau e tatou i Samoa, he's a farmer boy. A o le galuega a Apelu, ia, o le galuega a Apelu o le leoleo mamoe. O le fai manu, o ia e vaaia lafu manu. Ia, ou te talitonu foi, aua o lea e fai mai o le leoleo mamoe. Lona uiga la, na o mamoe lava la, who knows po o le mea na i ai foi ni povi ma mea faapena, ae pei ona o lea e tau mai, o le leoleo mamoe. Ia a tau loa le leoleo mamoe, o na o mamoe lava. Ia, o galuega la ia a Kaino ma Apelu, a o ola talu na fanau mai. O le auiso lenei, they were so good i la galuega. They work so hard every day, every day i la galuega. Na faamanuia ai foi la le Atua i le auiso lea i la galuega. O le auiso foi lea o Apelu, Apelu ma Kaino, o le auiso lea na taunuu muamua ai lava le valoaga foi lena, le faasalaga foi lena a le Atua ia, o Atamu, ia, na taunuu, o Atamu na taunuu muamua ai. A o le fanau, o le uluai fanau o le lalolagi, o Atamu, o foi lea o Kaino ma Apelu. O le fanau la, o Kaino ma Apelu na taunuu muamua ai from the kids, not from the father. Ou te fai atu i le fanau. O le auiso lea na amata mai ai le faasalaga foi lena a le Atua lea na fai ia Atamu, e te ai au meaai ma le afu. Amen. O le a? O lau galue i le laueleele. Ia, aua o le isi o le faifama, a o le isi o le leoleo mamoe. Amen. Tusa o aso uma, aso uma, a le o le aualii e fai le faatoaga ma fai mamoe, ia, e leai ni mea e ai e Atamu ma Eva. Ia, aua o la fanau lea o lea e galulue. Amen. Ia, o laua foi lea, o lea e provide mai ai le meaai e aai ai, e tausi ai Atamu ma Eva. O le auiso lea. Amen. O le auiso lea lea na amata mai ai I le fanau, le fanau a foiga lea a Atamu ma Eva, o Kaino ma Apelu, na amata mai ai. Amen. O lea la tatou talanoa muamua ai. Lea la tatou talanoa muamua ia Apelu. We're gonna talk about Abel first. Pei ona fai atu, o le tatou faasoa foi, e le umi lava le tatou faasoa i lenei afiafi. Pei ona ou fai atu, ia, o le a le mea e fai mai le Agaga Paia e fai, ia o le mea lena. Amen. Ia, o Apelu, o Apelu o se tagata e alofa i le Atua. O Apelu se tagata e fiafia i le Atua, toe faatuatua i le Atua. Amen. O le au, o le ala na a foi, o le ala na talia ai e le Atua ma silasila le Atua i le taulaga a Apelu, ona o le faatuatua a Apelu. Amen. O lona faatuatua i le Atua ma lona alofa i le Atua, o lea na aumai ai e Apelu le taulaga e pito sili ona manaia ma le matagofie. O lena na e iloa mai ai le alofa o Apelu i le Atua. Plus, na faatuatua, tele tele le faatuatua a Apelu i le Atua. A o lona alofa foi lena i le Atua. E le i aumai e Apelu se taulaga foi, i mea e fai ai le taulaga na o sina, sina tamai mea, po o sina tamai mamoe, pe o se mamoe mai, po o se, e le i aumai, na piki mai lava e Apelu, le mamoe faatuā o le uluai matua, o le uluai mamoe. O lona uiga, o le mamoe o le faatoa fanau fresh. E le o i ai se agasala ua pipii ai. Amen. E le o use. It's not a used product. It's brand new, fresh. Amen. E leai se agasala o piipii ai. It's fresh. E leai se agasala o piipii ai. E le i faaaogaina foi e se isi pe na faapea na fagoi mai ia ai, pe na alu aumai e faaaoga mai ia lea tagata, pe na borrow mai. Pe na fai foi ni pemeni. No. E le use. It's brand new. Fresh. Fai mai ia, o le uluai mamoe. Amen. E fai o le uluai mamoe, ia a na foi fai mai o le matua pepeki ia. O le matuai peki ia. O le matua peki ia o le taulaga. Matua peki ia o le mamoe lea na faaaoga. Ia a tafika, ua na e fai mai some. O le upu na i ai i luga fai mai some. Le faapalagi. Le lau tago e faa le lau tago e faamatala atu le faapalagi se e iloa mai le uiga o lau tala lea e fai atu. Ia. Viia le Atua. Kenese. Onosai mai lava faamolemole. Ia. O le fuaiupu e 4 fai mai, But Abel brought to God some, some i le upu o le some, some of the first lamb. Fai mai, some of the first lamb that his sheep had given birth to. Ue vaai. Ah. O lona uiga a tau loa le Salamo, lona uiga pe na le lua pe tolu, ah, pe tolu mamoe, e le o mamoe uma, ah, ah, gaosiga, ah, faa-Samoa, gaosiga, ah, pei ni nai mamoe pe na le tolu pe fa, ah. Ae fai mai ia, o mamoe faatuā fananau, uluai. Ah. So pe fia mamoe fafine sa fananau i le taimi lena, ia o mamoe. Ah, o mamoe foi lena na faaaoga, ah, na faaaoga e Apelu e ave ai lona taulaga. Ah. E le i manatua foi la, o la e i ai isi mamoe. Aisea le mea na le faaaoga e Apelu isi mamoe o lo o i ai? Ah. O le a le mea na le faaaoga e Apelu mamoe poa ua matutua? Ah. Aisea? Le a le mea na le faaaoga ai? Ai ke lo. E le i alu ia Apelu e soona ave. Ah, soona, e le o soona se soona ituaiga mamoe ae ave. He picked the fresh one. The one le faatoa fanau. Ah, le mamoe e leai se pōga. Ah, o le mamoe o la e fresh le tino. Ah, lea na sau ai ave lona taulaga i le Atua. Ah, e faapena foi o tatou tagata. E tatau ona ave o tatou taulaga. Aua ne i avea ni mea ua uma ona faaaoga. Ah, ave uluai. Ah, e fai mai uluai fanau, uluai mamoe. A e alu e ave lau taulaga i le Atua, ave le uluai mamoe. Amen. Aua le avea le mamoe ua leva ona taataasolo. Ah. Aua ne i avea le mamoe alu atu i, alu atu i o, sau i, sau i o. Ah. Ave lau taulaga i le Atua, ave le mea uluai. Ah. O le a lava se mea e te fia fai meaalofa i le Atua, ave ma le faatuatua e te iloa e faamanuia e toe talia e le Atua lau taulaga. Aua foi ne i e alu e ave lau taulaga i le Atua ona o le vaaiga o le tagata. Aua foi ne i e alu e ave lau taulaga i le Atua ina ia faapena ona e faapea e vaai mai tagata ia maua ai sau viiga. Amen. O le mea e maua i lau taulaga, e le talia e le Alii lau taulaga. Amen. Amen. Ave se mea lelei mo le Atua. Fai se mea lelei mo le Atua. A, a o nā mea uma, ia faia ma le faatuatua. Auā o le faatuatua tele o Apelu a, i le Atua, o lea ua talia ai e le Atua le taulaga a Apelu. A. Ae foi o lana faatuatua lea ua tagu ai fai mea lelei. A le faatuatua lea a Apelu ua le tagu ai Apelu e piki mai so o se ituaiga ma so o se mamoe lava e tau atu ai lona vaai. O lona faatuatua, o lona alofa i lona Atua, na aumai ai le mamoe, uluai mamoe faatoa fanau. Fresh one. Ah, e le i alu Apelu e ave ni mea ua uma ona faaaoga. E le alu, e le i alu Apelu e ave ni mea o mea ua uma ona like it look old, look glory. Ah. Na o mea manino ma mea atoatoa na ave e Apelu e fai ai le taulaga i le Atua. Amen. O lona faatuatua lena. O lona faatuatua lena, o lona alofa i le Atua. Lea ua ia fai ai le taulaga e pito sili ona lelei ma le matagofie. Amen. Ia, sau loa i le tatou tama o Kaina. Ah. Ia, tatou silafia, o Kaina o le faifaatoaga. O a uma mea uma sa fai e Kaina, e aumai e fai i lona taulaga, sa le talia e le Atua. Amen. Sa le talia e le Atua lona taulaga. E i ai le mafuaaga. A le tali, e isi taimi, a le tali mai le Atua ia te oe i le mea i mea e te tatalo ma e valaau atu ai i le Atua, a e fiu e tatalo i le Atua ae le o tali mai le Atua, e i ai le mafuaaga. There is a reason why God's still not answering. E i ai le mafuaaga. Vaai po o lelei lau taulaga na e ave i le Atua. Amen. Vaai po o le mea o lo o faia lou taulaga i le Atua ona o lou alofa i le Atua. Amen. Vaai po ua sao le agaga na fai ai le taulaga i le Atua. Ua tele o tatou i le taimi lenei, e o e ave le taulaga i le Atua. E i ai ma le mea foi lea e tatau ona i ai ma se taui. Amen. Tele o tatou e manao e ave le taulaga i le Atua, ia maua mai ma le taui. Amen. A e alu e ave lau taulaga i le Atua, pe le tali mai le Atua i lau taulaga, pe tali mai le Atua i lau taulaga, aua ne i e mafaufau e faamanuia i te manao. A faapea e sau e ave sau taulaga i le Atua, faataitaiga, pei la o lau lafoga, a e tago atu pe ave le kose, se ave le kose. E ia oe loa le manatu lea e faapea e ave sou suluai, a e alu e ave sou suluai te vaai atu lau siaki pe pe 200, pe na e alu lea e ave laia o lau suluai. A e alu e ave lau suluai ma e mafaufau, oh, faamanuia mai nei le Atua ia au lea ua sili lau suluai. Faamolemole, e le talia e le Atua. Lea ua ou fai atu sao lava. Amen. A e alu e ave se mea i le Atua, aua ne i e mafaufau i se taui. Ave i le Atua lou taulaga ma lou faatuatua ma lou faamaoni ma le agaga sao e ave ai lau taulaga i le Atua. That's it. E le i mafaufau faapena Apelu. No. Na faia e Apelu le taulaga sili i le Atua ona o lona mata'u i le Atua ma lona alofa i le Atua, ia ma lona faatuatua. Amen. A e mafaufau e te alu e ave se mea, a e alu foi e foi le fai se mea, se mea lelei i le tagata. Aua ne i e mafaufau e te alu na e faapea laia. I hope e manatua mai le alii lea au se aso pe a ou need se help. Aua te aua te, e maimau, e sili ai na aua ne i e alu ki fesoasoani i le tagata na. Sili ai na tuu. Don't do it. Amen. A e alu e fai se mea lelei mo se isi tagata. A e alu e ave sau taulaga e fai mo se isi tagata ia manuia se isi tagata. Alu e fai ma le faamaoni, aua ne i alu e fai ona e toe maua mai se taui. No, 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 no. E iā oe loa le agaga na, ia na o le maimau na le taimi. E pei la le taulaga a tatou tama o Kaino. Tusa o le taulaga a Kaino, ua le, e le i faatuatua tele Kaino. Ou te iloga o le taulaga a Kaino na fai, e tele fua lelei o le faatoaga e le i aumaia e Kaino. Tele. E le i faamaoni Kaino, e le i faatuatua foi Kaino a le mea e faamanuia mai le Atua. No, no, no. He didn't. E le i faamaoni. E le i faamaoni Kaino i lona. O le mea la lea e oo iā oe pe a e le faamaoni i le Atua. A e le faamaoni i le Atua, e oo loa iā oe le mea lena o le ika. E vaai atu loa ua manaia mai se taa. Ke vaai atu loa ua manaia mai se taavale o lea tagata, te i ua oso lou ika. Te i ua oso lou jealous. Why? Aisea? Ia ua o le mea lena na oo iā Kaino. Na le talia e loa e le Atua le a foi, le taulaga a Kaino. Oso loa ma le loto ita ma le loto leaga. Amen. Ua ufitia e le agaga o le tiapolo. O le tagata muamua lea i totonu o le lalolagi nei na oo ai le agaga o le tiapolo, o Kaino. E moi na talanoa le tiapolo ia Eva, ae le i ufitia le tiapolo i totonu ia Eva. A o le tatou tama o Kaino, sau lava le tiapolo alu sao lava i totonu o le loto, maua ai ma le ita, ita tele o le loto ma le mafaufau. O Kaino foi o le tagata muamua i le lalo laueleele lea na muamua oo ai le ita i le loto ma le loto leaga, ona oo ai loa lea ma le tulaga sa le tatau ia Kaino ona faia. Amen. Afai la o oe o Kaino, faamolemole, tatalo i le Alii. Amen. Tatalo i le Alii e aveese lena ituaiga loto ia te oe. E le o se loto lelei. Amen. E le o se loto lelei mo mea o le ita e fua i mea a isi tagata. E le o se loto lelei mo le mea ua te i lava ua e vaai atu loa ua lelei le tu mai o lou uso, po o sou tuafafine, po o sau kei, po o ai lava, ae tiga i ai lou loto. Amen. Aveese lena loto mo oe. Aveese le loto ngā Kaino ngā e maua ia te oe. E le o se mea lelei. Amen. E le o se mea lelei o lau alu ma ave le loto a Kaino. It's not good. Amen. O le uiga o lau tala, o le mea na tupu iā Kaino, na oso le loto leaga, oso ma le ita, oso ma le matuai pogisa le mafaufau o Kaino, ua le alofa i lona uso. A o le mea ou te fai atu ai, ona o laua, Eva, Atamu ma laua. Matuai leai se loto alofa a Kaino i lena taimi ina ua vaai atu, ua le talia e le Atua. Maua, mea la le maua, a e le faamaoni i le Atua. Amen. A e le faamaoni i lau valaau, le valaau ua valaau ai oe i le Atua, pau lea le mea e maua e oe, o le loto leaga. Amen. E te vaai atu loa faataitaiga, e te vaai atu loa ua leva ona e lotu. Leva ona e lotu. Fai uma mea le ekalesia ma. O le faalauaitele lau tala. O le faalauaitele lau tala. Aua e tutupu. Happen in church. Happen in family. Happen in church. Se ituaiga mafutaga e tupu i ai. Tupu ai mea ia. E tupu ai le tele o le loto a Kaino. Amen. E i ai foi taimi ou te lavea i le loto lea a Kaino. I'm serious. E i ai le taimi, sa i ai taimi sa ou mauaina ai le loto lea e alu ma Kaino. E le o se mea lelei. E le o se mea lelei o lou savali i luga o le laueleele lea ma ave le loto a Kaino. It's not a good, it's not very good. O le mea la lea e maua e oe pe a e le faamaoni i le Atua i ou galuega. Na lou sau e te lotu. Tatou te lotu, e te sau e te lotu, na lou lotu ae te le faamaoni. Na e vaai atu loa laia ua omai tagata, ua tele agaga fou mai le ekalesia, tonu o lotu, tonu o mafutaga, totonu o aiga, e vaai atu loa ua manuia, ua faaaogaina e le Atua. Oso loa le mea lena o le a? O le loto a Kaino. Amen. Ou te fai atu sao lava, it happened. I seen it. E na tupu foi ia te au. Te talitonu o na e te matamata foi, ngā foi sa ia oe le loto a Kaino. Amen. Me le te ia ua ita fua le vaai atu loa ua faaaoga mai e le Atua lea, tonu o le galuega. Te ia ua fuā ai fua le loto. Amen. E te ia ua e vaai atu ua manaia le fale o lou uso. E vaai atu le manaia le fale o lou uso. ma taavale o lou uso, te i ua tiga ai lou loto. Ia ua tutupu foi tonu i aiga. Amen. Te i ua e vaai atu ua tu lelei mai le aiga o lou, oh, le aiga o fanau o lou uncle ma te i ua tiga ai lou loto. Oh, talu ai lava lea, o lou le faamaoni. Amen. Faamolemole, a e faia, a valaau oe i le Alii i se galuega e te faia, faia ma le faamaoni. A faamanuia foi le Atua ia te oe i se galuega, faamaoni ai. Amen. Faamaoni. Ia aua a le tatou le faamaoni, o le mea la lea e maua. Oh. O lou alu ma feaveai le loto o taimi. A e, a e, a e loto leaga i le isi tagata, ah. E tusa pe e te le i oo sau, sau mea, pe sau lima i le tagata na e te ita ai. Ah. Ae te fasiotia le tagata na i ou tala, o lena ua e fasiotia le tagata lena. Ah. O le loto lena a Kaino. Ah. O le ita lena o Kaino e tele na maua ai tatou i aso uma aso uma. Ah. Mo le mea o le fuā faavalevalea. Excuse my language. Amen. O le mea moi lava, ae vaai i le taulaga a Apelu ma le taulaga a Kaino. E le fa... Ou te talitonu, o le manatu a Kaino sa i ai, o le aulelei ma le manaia ma le felagulaguai o lona, ah, o lona taulaga i le Atua. O mea la aumai e fai ai lona taulaga i le Atua, o le a talia ai e le Atua. Ah, leai. Aua ne i e mafaufau, ah. Ua e vaai oe iā Apelu, taulaga a Apelu ma le lau tago e faamatala atu, le lau tago e valivali atu. Ah. O le taulaga a Apelu, o ia Kaino, o fua o le faatoaga. Ah, a tatou vaai i mea e maua mai le faatoaga, e manaia toe felagulaguai. Ah, e tele i fua mai faatoaga. Ah, e fai o le moli, ah, o fua o moli, o fua o apu, o fua o pineapple, ah, o fua o fai, ah, o fua o kalo, ah. O mea uma ngā, fruits, ah, vegetables, ah, mea uma ngā, e manaia le felagulaguai, ia. A e tagu la e tuu faatasi ma keukeu, it looks so beautiful. Amen. It looks so beautiful pe a e vaai, pe a e tagu nei e mafaufau ma e fika lelei. Ah. Ke loga o le mea nga nga oo i le mafaufau a Kaino. Ah, kusa la e maua le mea nga. Pe ua le sao le alu o Kaino e piki mai me, kusa la nga ua le alu o Kaino e piki mai me magai e longa. Ah, e le he didn't pick the best of the best. Ngaloe lelei ai le Atua. Ah, e i ai fua o faatoaga, it was one of the best. He didn't do. He didn't pick it. Why? Either he didn't want to, or he saved it for himself instead of bringing and fai ai le taulaga i le Atua, offer for God. Ah. Le matagofie ngā le taulaga, le manaia o le taulaga a Kaino. Manaia le felagulaguai, manaia le lapopoa mai o fua, manaia le tele so o se ituaiga lagu, le matagofie o le manaia le vaai atu o fua o le faatoaga. Ah. Ae sikako mai la i vaai i le taulaga a Apelu. Ah. O le taulaga a Apelu is very messy. Ah. O le matuai messy, o le matuai messy, la le Samoa messy. Ah. O le matuai messy a le taulaga a Apelu. Ah. A e fika ai, ia e manatua e tatau ona kipitipi, tatau ona tipi, a e tago foi e koko, kafe, alu solo. It's a mess. It's not even, e le se, e le lelei i lau vaai. Ke vaai atu le kafe, mai o le koko ma palapala, mea uma, o le gao. E le lelei seu vaai. Ua e tau, ua e tau make mai le uiga i le mea lea e tau faamatala. Le taulaga na a Apelu. E le se taulaga e vaai atu e mama, e vaai atu, no, no, no. O le tele ia o le koko na liligi i ina i le mea na. Ae ke loa, o le koko na na vaai mai ai le Atua i le taulaga a Apelu. Amen. O le toto lena. E le o le, e le o le manaia la le, e le o le manaia o mea e ave i le Atua e vaai mai le Atua ia te oe. E le o le aulelei po o le manaia, no, no, no. It do it from your heart. E le o le aulelei, e le o le mesi, e le o le a se isi tulaga. O totonu o lou loto e silasila mai ai le Atua. Amen. E silasila mai le Atua i lou loto i le avatuga o lou taulaga i le Atua. It's not what you use. It's not what you have. It's not what you offer to God is important to him. No, no, no. O lou loto. Aua a lelei lou loto, a lelei lou loto, e lelei foi au mea e ave i le Atua. E lelei foi au galuega e fai mo le Atua. E mamā foi au mea e fai i le Atua. E mamā foi lou alofa i le Atua. E mamā foi lou alofa i tagata. Amen. O le mea lena na tupu iā Kaino. O le manatu o Kaino, o le manaia ma le magogi ma le matagofie o fua o le fanua, o le a talia ai e le Atua ia. O le aga le mea na tupu, ua oo loa ma le loko ika Kaino i lona uso. Ia, faaoo loa ma le oti ma le maliu i si ona uso. Mea o le mea o le maua o le ita o le loto leaga. Amen. Pe e te le fasiotia le tagata i ou lima, e te fasiotia le loto o le tagata i ou tala. O oe o Kaino. A tiga se finagalo o se tagata ia te oe i ou faamatalaga, ma ou upu ona ua e ita, a ua tiga ai se loto o le tagata, o oe o Kaino. E leai se eseesega o oe ma Kaino. Amen. Pei ona ou fai atu, o le uluai tagata na maua ai le loto ita ma le loto tiga ma le faaoolima o le fasi o tagata, o Kaino. First one in the world. Amen. O le mea lea, pei ona ou fai atu, I was one of him. Many, many years. La ou fai atu sao a. Le tele o tausaga na ou alu a ma feaveai le loko lea a Kaino. Toatele foi e sa tiga loto ia te au. O ou faamatalaga, o ou tala. Aua sa ia au le mea lena. O au. O, pei ona ou fai atu. A ou iloa se tagata foi nale e ou te ita ae maimau lou taimi, ou te iloa ou te mafaia ona na faaoo ai le le fasiga. Ou te le fasia i ou lima ae fasi i au upu. Amen. Aua e oo uma lava tatou i le mea lena. O tele o isi tagata, e te vaai atu ai, a e fasia se tagata i ou upu, e te vaai ifo lava ua faapepe ifo lava i lalo le tagata na ma kiga ifo lava le loto ma alu ai lava. Tusa o lena ua e fasia. E tusa na ua e fasiotia lena tagata i ou upu. E manatua mai, o ou upu, e i ai mana o ou upu. So be careful what you say. Amen. A talafo ni ou tala i tagata, po o ai lava, po o lau whanau, faamolemole, be careful. A tele foi ni o tatou faamatalaga e ave i tatou whanau, aua ne i galo iā oe, o lena ua e fasiotia lau whanau. Aua a tiga a oo ou faamatalaga mamafa i loto o lau whanau ae tiga, o lena ua e fasiotia lau tama. Amen. Lau tala sao lava lea e fai atu. Ae a, ae a, e eseese la, aua e lua ituaiga mea. E lua ituaiga tala e ave i lau whanau. Eita, o ou tala ia e ave i lau whanau ae masoa le faiga o ou tala. O lena ua e fasiotia lau whanau. E i le tala foi gale e fai mai, e fai mai o ngai ke apoapoai ave faatonu lau whanau mai apoapoai lau whanau. A o le ituaiga apoapoai foi gale a la e fai a la e ita le loto. Faamolemole, a tiga lou loto, e le o se loto, e le o se mea, that's not from God. It's from Kaino. O le loto ngā Kaino ngā ia te oe. Amen. E le alu atu le agaga o le Atua ia te oe e faaita lou, lou loto. Ma e apoapoai i lau whanau o ngā ita lou loto. No, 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 no. O mea na o le tiapolo. Po o le a le faalogata o lau whanau iā oe. Aua ne i ia maua e oe le matua le loto onosai. Faatuatua i le Atua. Ia tatou maua le loto a Apelu. Le faatuatua lea na faatuatua i Apelu. E tatau ia te oe ma au ona tatou faatuatua faapena. Ave upu lelei i o tatou whanau. Amen. A aoai o tatou whanau, aoai i faatonuga lelei ma le upu lelei. Amen. Te vaai la oe e alu gofie, e talia gofie e le tamaitiiti. Ia. O le mea la lena na tupu e Kaino, o le mea a Kaino na fai. Ua faaoo e Kaino le oti i lona uso. Ia ua matua ita le tamaloa. Tusa o le mea moi ia, a na onosai pea ia Kaino. A na mamā le mafaufau o Kaino. Ua lea na fai ai le Alii, na fesili ai le Atua. Pe i se a mea ua faauu ai. Tusa o le mea lea e i ai, tusa la ua iloa e le Atua le ita, tiga o le loto o le tamaloa. O tusa o lea ou te faalogo atu le mea ua faauu ona mata. O le mea lea e i ai, ua le faauu ona gutu a ua faauu ona mata. O lona uiga e maua i le mea o le faanunumi faapea mata faapea matua ita lava ma le pupula. Matua pupula mai lava le tamaloa o Kaino faapea. Te iloa e maua uma lava e tatou le pupula lena pe a ita. E ke vaai e ke iloa, o ke vaai atu loa e lelei. Tele o latou e ita, e ita loa, e logofia ua e ita lou vaai atu e pupula mai faapea. Ua faanunumi mai faapea lou pupula pe ua e maka. Pe ua vaai i tama leaga o ga te pupula lalo. Ae le o i ai lava ni mea ia oe. O le pupulaga lea na vaai ai le alii ia Kaina. Matuai pulalalo le tamaloa ia Apelu i le ita. Lalaga fai ai loa ia tala a Iesu, aga e faia se, aga e faia le mea lelei. Ah, penei o ngai te fiafia. Aga e tau mai i ina i le tala na a le Atua, e le i faamaoni Kaino i le faiga o lana Ah, le aoga mai o fua o lana fatuaga e ave e fai lana taulaga i le Atua. Tusa o mea ia na fai i le na ao mai le tamaloa, o nai mea foi lava na ah, e le o ola lelei. Ah, a ola foi e le o ah, tusa o la e sefe e tamaloa isi mea e uma alu atu ai ai. Ae galo i le tamaloa, la e iloa lelei lava e le Alii. Ah. Aga faapea na onosai Kaino, ah, aga faalogo Kaino ua lea na fai e Iesu. O ngai tuitui me le faitotoa o lona loto lea lea, o le agasala, o le a le agasala? O le ita. E leai lava la se isi e fai mai Iesu, na o oe e te mafaia ona ea. Na e tu ai i luga i le ita na, e faia e te oe na e tanu control le ita na. A o le mea na tupu, o le matuai oo matuai tuitui le ita le loto. Ah, afai o lea na oo le ita le tamaloa, matuai ita ua oo lana, lana, le mea na manao e fasioti lona uso, na e tau mai ai i ina o le matuai ita. Ah, matuai ita. A lea na fai ai le Alii, ah, fai ai le Alii, o na e tuitui mai, a e le faamaoni. Ah, fai mai Iesu, mai le Alii ia Kaina, ah, fai mai, aga e faia le mea sao, e te fiafia. Aga ua e le faia le mea sao, o lena ua tuitui mai ai le agasala i le faitotoa o lou loto. O le a? O le ita. Amen. Ae te iloa, o le mea moni ia, e le i talia e le Atua le taulaga a Kaina. Ah. Tusa o le mea moi ia, e talia e le Atua Kaino. Ae le i talia e le Atua lona taulaga. O le mea lena e le i iloa e Kaino. Ah. Tusa o lea talia uma e Kaino, o lea talia e le Atua Kaino ma Apelu. A o lona eseesega, e le i talia e le Atua lona taulaga, ae talia e le Atua le taulaga a Apelu. Amen. O le mea la lena tatou, ah, aua ne i e Oi, amen. O le tua, faafetai ia, faafetai le nofo tatalo. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, lea ua tatou mafuta i luga i le tatou polokalama. Momoli atu alofaaga o le polokalama i le lona auauna, le tama ia Mose, ia faamanuia le Atua ia oulua. Tatalo i le Atua, maua pea e oe le tama, le malosi, ia, ma le malosi, ia pena ona i ai le faamalologa a le Atua ia te oe le tama. Viia le Atua i lenei afiafi. God bless. Faamanuia le Atua i le faalogologo mai i lona folafolaina o lona Afioga Paia i lenei afiafi. We love you, Mose and Eseta, ia, ma se lua alo, alofa atu le i au ma Lisa ma Destiny, ia, aemaise le tatou polokalama i lenei po. Viia le Atua. Ah, o le mea la lena na oo ia Kaino. Ah, tusa o la e talia e Kaino, la e talia e le Atua Kaino. Ia, ae le i talia e le Atua le taulaga a Kaino. Ah, mea la lea, tatou, aua ne i o tatou mailoa, tatou vaai atu loa ua le talia e le Atua, ma ua le tali mai le Atua i lau tatalo, ma ua e le faalogo atu ua mamao lava le Atua mo oe. Ah, faamolemole, aua e te, aua ne i oo ia oe na ituaiga mafaufau. E le tuulafoaia e le Atua ona tagata. Amen. E le lafoaia e le Atua. A tuai le tali mai o le Atua i ou manaoga, lona uiga, e i ai le mea lena e tupu. Amen. E i ai le mea lena e tupu. Aua na o le tatou tatalo i le Atua i o tatou manaoga, ae vaai mai le Atua, e te le o faamaoni. Amen. E te le o faamaoni i mea o lo o e valaau atu ai. Amen. Alofa tele atu. Okay. Ke seta, ke fatua, alofa atu ia olua. Viia le Atua. Aua o le isi ngā mea ia kākou tole. Kuai mai loa le sau o le faamanuiaga a le Atua. Tole. E o se maliu le mea lea e fai. Aua o le mea lea i kākou, sole, matuai leai lava se onosai. Pei o le mea lea, tusa pei ona fai atu, tusa toatele o tatou e oo foi ia, tusa lea ta te feoai ma ave feaveai le loto o le tagata nei o taimi. Tusa ua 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 alu lava le ita ia ma a ma a ma. Ae le o iloa, e le o ona ia la e le o talia mai e le Atua. O mea na e te avatua i le Atua na e le o talia mai e le Atua, na e te faapea e lelei i luma o le Atua. Pei ona ou fai atu, e i ai mea ta te faapea e lelei mo le Alii, ae le talia e le Alii. E le talia e le Atua. Amen. E i ai foi mea tatou te faapea e le aoga ona ave mo le Alii, a o mea na e manao mai ai le Alii. O le mea lena e aoga e tatau ai ia te oe ma au, tatau ona tatou ola i le faatuatua. Tatou faatuatua ma le faamaoni i le Atua. Amen. O le mea lena, o le mea lena na tupu, o le faatuatua tele o le susuga ia Apeli. O lea na silasila mai ma talia mai e le Atua lona, lona taulaga. Amen. E le tala, o a mea e te luluina, o mea foi na e te seleseleina. Amen. A e lulu ma le faatuatua, ia, e sau foi le seleselega o le matua e le fai lona fesili. Amen. A e lulu le pai e, e te selesele le pai e. Amen. A e manao e ave lou ola i le Alii, manao e suia lou olaga. Ae vaai mai le Alii na lou nofonofo i le fale, na lou alu e faigaluega e sau i le fale, e alu e tafao e sau i le fale, e aunoa ma se tatalo i le Atua ma se faitauga i le Tusi Paia. Ia e faafefea la ona sui e le Atua lou, faafefea la ona sui e le Atua lou olaga pe a o le faiga. Amen. Pei ona ou fai atu, o le olaga sa i ai e le o se olaga e le lelei. E tofu lava tatou ma, e le, o tatou uma lava na tatou feola mai na tatou ola i le olaga. Amen. Na tatou ola. E tofu lava le tagata ia ma le lona olaga, le faiga ma le fauiga o lona olaga. Pei o au. O lau faafetai ma lou viiga i le Atua, sa ou faapea e le faigofie pe, e le faigofie le suiga o lou olaga i le Atua. Ia ua sa mamao ia mea ma ou mafaufau. It was far away from me. E moi lava na faaolaina matua, na ola mai totonu o le lotu, vivii i le Atua i aso uma o laitiiti matua ifo, a o le olaga sa i ai, matuai le fetau ia, matuai le fetau ia le olaga. Ia, ae ou te faafetai i le Atua, ua talia e le Atua outou talosaga mo au. O ou aiga, o ou uo, o ou uso, o ou tuafafine, nai ou matua ua fai i lagi le folauga, o ou aunty ma ou uncle, especially my wife. Amen. O susuga foi i faafeagaiga sa tatalo mo au. A lea. A le olioli lea o le loto. Aua sa leai sou manatu o le a suia lou olaga e le Atua. A ou nofo ma ou mafaufau i mea sa ou faia i luma o le Alii. Amen. Sa leai sou mafaufau o le a faaaogaina ma suia e le Atua lou olaga. Amen. Pei ona ou fai atu, e le i talia e le Atua le taulaga a Kaina. Ae talia e le Atua Kaina. E alofa le Atua iā Kaina. So o a ou faafitauli o lou olaga na oo i ai lou olaga, aua ne i e mafaufau ua e faapea e le talia e le Atua oe ona o le olaga o sa e oo ai. Po o lou taalo i luma o le Atua, po o lou le faalogo i le Atua, po o lou le usitai i ou matua, e te faapea ai e le mafai e le Atua pe le mafai ona toe suia lou olaga. No. O mea na, e le o popole i ai le Atua. E leai se mea e faigata i le Atua. Po o le a le loloto o lau agasala sa e oo, po o le a le loloto o lou olaga sa e oo ai, e alofa pea le Atua ia te oe, ma e sau lava le Atua i lona taimi ia te oe. E suia e le Atua lou olaga ma faaaogaina e le Atua lou olaga. A mafai e le Atua ona faia ia te au, e mafaia foi e le Atua ona faia ia te oe. Amen. E talia e le Atua Kaino, ae le i talia e le Atua lona taulaga. O le mea lea, a oo mai puapuaga i o tatou olaga, ia aua ne i o tatou faavaivai ai. O lo o i ai pea le Atua ia te oe, o lo o i ai pea le Atua ia te au. Aua ne i o tatou faavaivai. Amen. O le taimi lenei, ua tatau ona tatou faamaoni i le Atua. Amen. Ua tatau ona sui mai o tatou loto mai iā Kaina, sui mai na iā Apelu. Avea tatou ma tagata e faatuatua i le Atua. Avea tatou ma tagata e faamaoni ma mata'u i le Atua. Maua e tatou le mata'u i le Atua ma le alofa i le Atua. Amen. A e mata'u, a e, e te iloa oe, a e mata'u i le Atua, e oo ia te oe le fefe. O a mea leaga foi gale po o ni mea e taumafai e fai, e oo ia te oe le fefe. Ah, e oo ia te oe le fefe, a foi ina ua e mata'u i le Atua, ua e iloa le Atua. O le Atua e le o se tagata e ulagia. Aua ne i e ulagia le Atua. A e ulagia le Atua, ia, sorry ia se mea. E laki pe a e faia lau ulagia ngā ae la e alofa mai le Atua iā oe. Ah, le uiga o lau tala, pei ona ou fai atu, na oo i luma o le Atua lau taalo. Lau molimau lena lea e fai atu iā oe i le afiafi lenei. Afai o oe le te, a, le ua te galue i le Atua, lo e galue ua fai ou tofiga i totonu o le Ekalesia, ae na e te taalo, toe mafaufau tasi. Make sure ia e faamaoni i lau tofiga. Aua ne i e taalo i le Atua. Amen. Lau fautuaga lena. Pei ona ou fai atu, na oo i luma o le Atua lau taalo. Ou te le ma e molimau atu, ou te le ma. Nga e aoga lau molimau atonu o nga e te faia. Ae lei lau fautua atu ia te oe le taimi. Pau lava lea o le tiakono. I was a deacon before one of the church that I used to go to. Vai aso atoa ula ka paa, lau vavali, eva i papia, o ngā i aso toanai. Ae oo le aso sa alu ao le lafoga, alu fai le, oo i aso le faamautuga, alu tufa le faamautuga. Ua tou vaai i le mea na oo ai le taalo. Amen. Sa oo i ai lau taalo, na oo lau le mafaufau i luma o fofoga o le Atua. Ae te iloa, na alofa pea le Atua ia te au. O lau viiga ma lou faafetai lea i le Atua. Auā ana le alofa le Atua iā Paula, ua leva na i lalo le, ua leva na i lalo le palapala. O lona alofa lea sa le oo i lona toasa i luga o lou ulu. Afai la o oe lea e te taalo i luma o le Atua, afai ua i ai sou tofi, po o le a lava se mea o lo o faaaogaina ai oe i le galuega a le Atua, ae te le o faamaoni, faamolemole, a e alofa ia te oe, faamavae. Alu e talanoa i le faifeau, tuu atu lau tofi ona ou te le o faamaoni. Lau tala ma le moni, manu e le o oo atu le toasa o le Atua ia te oe. Aua o le mea sa ou faia. Sa ou iloa ou te le o faamaoni. Na ou fefe i le Atua, o lea sa ou alu ai fai le mea sao. O le a? Faamamulu le tofi faale-tiakono i le matou ekalesia. Afai la e le te taalo, afai o le te, o le te sau e fai le galuega a le Atua, ae ese mai au mea e fai le Aso Gafua e tau le Aso Toonai, ae te, ae oo le Aso Sa, toeitiiti pau le taualuga o le falesa i lau viiga. Faamolemole, sili ona tuu. Faamamulu ma le tofi, alu e tulivae i le Atua ma tatalo i le Atua e faamagalo oe. O le uiga lena o lau tala. Sa ou le mafaufau, sa ou le iloa o le a suia e le Atua lou olaga. Sa ou le iloa o le a tago atu lava le Atua nunumi le olaga tuai a paoa. Nunumi e pei a tiai le lapisi. Kua i galo atoa ou, all my problems, everything that I have done, ua le toe manatua uma e le Atua. O le molimau lena mo oe i lenei afiafi. Aua ne i o tatou pei o Kaino, le onosai, le nofo i lalo ma mafaufau. Tusa la ua faapea Kaino, ua le talia lona taulaga, ua le talia foi na ia. No, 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 no. Aua tatou e oo ia tatou mea faapena. E le, e le talia e loa e le Atua, pe tali mai le Atua, pe vaese foi e le Atua tatou i se mea na faaaoga ai tatou, na tatou faapea loa laia, ua le talia e le Atua oe. No, no. O mea ua vaese mai oe ma mea ua le talia e le Atua mai ia te oe, o mea na e le o talia e le Atua, a o lo o talia pea e le Atua oe. Amen. So o mea lea, a oo mai ia faafitauli i o tatou olaga, tatou olaga, aua ne i o tatou faavaivai. Faamalosi i le Atua. Aua e i ai mea e tuu ai i le Atua oe e te le iloa o le a ave i le Atua oe. Amen. O lea, fai lau taulaga i le Atua ma le faatuatua. Offer your gift to the Lord with faith. Amen. O mea e lelei e te faia mo le Atua, e faamanuia foi le Atua ia te oe. O mea e te luluina, o mea foi na e te seleseleina. Amen. Ia talitonu, ia o le faaiuga na o le tatou faasoa i lenei afiafi. E tele se aoga o lenei faasoa, lenei tala, le tala le auuso, le auuso lenei ia Apelu, ia ma Kaino. Amen. Ia, e ui lava na oo le oti, ia, na faasala e le Atua ia ifo, ia Kaino. At the same time, na alofa i ai le Atua. Ua vaai la outou, po o le a le tele o lau agasala, po o le a le tele ma le paula'i ma le tumu ma le tauvalea na i ai lou olaga, aua e te popole e alofa le Atua ia te oe. Amen. Sau i le Atua. Sau e ave lou ola mo le Atua manu lava o lo o maua lo tatou avanoa. Amen. O taeao e le, tomorrow is never promised. Ae e matamata mai lenei po ua e talia le upu. Ua e ua i ai se aoga o le upu a le Atua i lenei afiafi i lau faalogologo, ua galue atu le Agaga Paia o le Atua ia te oe. Talia. Amen. Talia. Ave lou ola i le Atua. Afai foi e le o e talia Iesu, talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola. Talo i le Atua. Faatoese i le Atua. E leai se mea e faigata i le Atua. Pei ona ou fai atu, o le a le loloto o le mea na oo ai lou olaga, e suia e le Atua lou olaga anytime. Ae faapea foi e te, ua e manatu ua le alofa mai le Atua ia te oe, ona o mea sa e taalo ai i le Atua. Ale, ale, a ou le talanoa atu. O le mau, o le molimau ola lea o le olaga, le mea lena pe a e faapea e te mafaufau e le su, ua le alofa mai le Atua ia te oe pe ua e le talia e le Atua oe, ona ua, ona o le sa e taalo i luma o le Atua. A le talanoa atu ma faasoa atu e le tagata na taalo i luma o le Atua. Pei ona ou fai atu, ula ka paʻa mai le aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile, lau vale mai lava le aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile, oga i le po o le Aso Toonai ae sau ao le lafoga i le Aso Sa, ma fai le faamautuga i le Aso Sa. A le la e folafola faaaogaina e le Atua le tagata na taalo i luma o le Atua. So aua e te popole, aua e te popole, o le Atua o le Atua alofa. O le Atua foi e tuutuu avanoa atu ia te oe ma au. Sau, e leai se mea e faigata i le Atua. Sau e talia Iesu. A i ai se lotu e te le o lotu, alu ai. Sue se lotu, sue se ekalesia e te lotu ai. Alu e faalogologo le upu a le Alii. Alu e fafaga lou ola, lou agaga i le upu a le Alii. Afai foi o lea e te i inei i le area i inei i San Francisco Bay Area, o fea lava te lakalaka mai i Hayward, a faapena, afai o na e sue se lotu e te faalogologo i le upu a le Alii, e fafaga lou agaga. Ia, o le address lena i luga o le screen o le matou lotu. Come fellowship with us. It's not about the church. It's about your spirit need to be fed with the word of God. E tatau ona fafaga lou ola, e te, lou agaga, e tatau ona e sau e ave lou ola mo le Atua. Amen. Afai e le o lo o i ai se lotu, afai e te latalata mai i le mea lea ma tou te i ai. Come fellowship with us. Afai foi po o fea le mea na e te i ai ae te le i alu i se lotu, you need to go to church to listen to the word of God. E fafaga ai lou agaga i le Atua. Alu, so se lotu a, pe te lotu, so se ituaiga lotu te lotu, alu i le lotu faalogologo i le upu a le Atua. O fea lava se ekalesia o lo o lauga ai le suafa o Iesu Keriso ma le Atua ma le Agaga Paia. Ia, alu i le lotu lena, faalogologo i le upu a le Atua. O le mea taulia, ia e talia le Alii, ia e talia Iesu i totonu o lou loto, e avea ma ou Alii ma ou Faaola. Ave lou ola i le Atua, se manu o lo o maua lo tatou avanoa. Aua a oo mai loa le oti ia te oe ma au, e leai lava se isi mea e toe mafaia ona e toe faia. Faatoa e logona ai le salamo na ua e vaai atu, e ese le mea lena ua alu ai lou agaga. Ua alu lou agaga i le mea o lo o i ai le afi. Ona i ina e te logona ai loa le salamo ma ua e tagi aueue a ua tuai. Amen. Ae faalogologo mai lenei po, tatalo i le Atua, ave lou ola i le Atua. Amen. E lelei foi le oo mai o le valaau a le Atua ia te oe, a o lo o lelei lou tagata ma le Atua. A o e talia le Atua e Iesu e avea ma ou Alii ma ou Faaola, ma e faamaoni i mea uma ma folafolaga ma ala o le Atua i lou olaga. Ia, a e alu foi la ua e maliu, ia, ua e iloa le mea e alu ai lou agaga. O le ola e faavavau, te vai le manaia. A o le taimi lenei, ua tatau ona fai se fuafuaga i lou olaga. Amen. We still have time. Salamo ma toe foi i le Atua. Salamo ma toe alu i le Atua. Amen. Afai foi sa e i totonu o le faaolataga, but for some reason ua e toe sau. Salamo ma e toe sau e ave lou ola i le Atua. Amen. Faamolemole. I pray for you, you pray for me. Tatou te tatalo i le Atua i aso uma, ave le viiga ma le faafetai i le Atua ma le faamanu. Amen. Le mea taulia, ia tatou savavali i ala o le Afioga Paia o le Atua e taitaiina o tatou ola ma o tatou tagata. Faatuatua i le Atua ma faalagolago i le Agaga Paia o le Atua o lo o fesoasoani ia te oe i lea aso ma lea aso ma lea aso. Aua a oo mai faafitauli ma mailei o le tiapolo, o lo o faatumuina oe le Agaga Paia e te tetee ai uiga ma aga pepelo o le tiapolo. Amen. Ia, talitonu, ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi, o le tatou upu faasoa lena i lenei afiafi. Faafetai i le Atua i Lona agalelei ma Lona alofa, ia, i lenei aso, ia, i Lona upu, ia alofa le Agaga Paia o le Atua, ia, ma galue i lou loto ma lou agaga, ina ia faapena ona faamalamalama atili Lona upu ia te oe. Avea oe ma talii ma fafine o le Atua. Ave lou ola i le Atua, ia, manu e le o valaau mai le Atua ia te oe, ia, pe sau foi le siitiaga, ia, a o lo o tatou piipii pea i le Atua. Ia, faafetai tele i lenei afiafi, faafetai i lau faalogologo, faafetai i le faatasi mai i le tatou polokalama. Faafetai foi i lou taliaina o le upu a le Atua i lenei afiafi. Ia, viia le Atua, o le viiga e faafoi i le Atua. Amen. Ia. Ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Ia, viia oe le Atua, faafetai Agaga Paia, faafetai le Alii e ona o lau upu ua uma ona faasoa i lenei afiafi le Alii e. Faafetai le Alii e i e sa talia lau upu ma faalogologo i lau upu i lenei po. Tama tatalo atu i lau afio, galue lou agaga i le Alii e i loto o e o lo o mafatia i lenei po i lau upu ua uma ona faasoaina i lenei aso. Faafetai tele Tama i lau faaaogaina o lou nei tagata e fai ma ou mea faigaluega i luga o lau polokalama le Alii e, ina ia faapena ona maua ni agaga ma talia oe Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola le Alii e. Le Alii e, a i ai foi se tagata i lenei afiafi o lo o maua tino i mai le Alii e, tatalo atu i lau afio faamolemole, pai atu ai ou aao faamalolo le Alii e, faapena ona vaese ma tuli ese le agaga o le mai le Alii e mo lo latou tino Tama. Lea Iesu Keriso faamalolo ia te i latou lenei po. Faamanuia foi i e le Alii e o lo o i luga o auala i lenei po. Alofa ma e agalelei puipui ia te i latou i luga o auala le Alii e i lenei afiafi. Le gata i lei totonu o maota, o fale, o aiga le Alii e, faatasi lou agaga ia te i latou, puipui ia te i latou i lenei po. Taimi foi i luma o le a matou tofafa i lenei po le Alii e ma matou malolo. Tatalo i lou Agaga Paia, puipui ma laveai ia te i matou. Aulia le aso a taeao, maua so matou ola. Ia o le viiga e faafoi ia te oe, ona o Iesu. Amene, amene. Amen. Viia le Atua. Ia, o le tatou polokalama lena i lenei po, so le lelei foi toeitiiti lava 2 itula o le tatou polokalama. Pei ona ou fai atu, ia, o a fai mai loa le agaga ua uma, ua uma. Ia, ae faafetai i le Atua i lenei afiafi. Ia, ae a manatua le aso, o le aso Toonai. Ia, o le aso Toonai, ia, o le isi aso lena o le tatou polokalama pei ona masani ai i aso Toonai ma le susuga ia lona auauna ia Talalelei Esekia i le ma le tatou polokalama i le aso Toonai i le 6 i le afiafi. Amen. A i ai nisi suiga, ia o le a tatou faailoa atu. Ia, a o le aso Toonai o le tatou polokalama i le aso Toonai o le 6 i le afiafi. Ia, o lea, ia, viia le Atua, faafetai le faatasi mai i lenei afiafi, ia manuia tele lenei po ma ona fuafuaga. Ia, ae le i faauma le tatou polokalama, ia, e avea lenei taimi e a foi, e faatalofa, e shout out atu ai i le matou polokalama i le matou tama faaleagaga i le susuga ia Wesley Isatake, ia, ma le faletua, ia, ma le fanau. Faafetai i le Atua, agalelei le Atua, maua pea oulua le tino malosi, ia, foai pea ia oulua le manuia, ia, faapena ona i ai le agalelei puipui ia oulua i lenei vaiaso. Ia, ae sau se aso i luma toe tatou feiloai pe a oo atu ai le malosi ma le ola mai le Atua. Ia, tatou toe feiloai ai, ae viia le Atua, faamanuia atu le Atua ia te oe tama, ia aemaise tinā, ia ma le fanau. Ia, e le gata foi i lea, ia e faamanuia atu foi le polokalama le Jesus is the Answer i si o matou tuafafine, ia Fina, Fina, hi Fina, God bless you. May the Lord be with you every day. Give you strength. Fesoasoani ia te oe i aso uma. Faamalolo le mai. Ae faamanuia tele le Atua ia te oe Fina. And we see you Sunday. We love you Fina. Alofa atu. Ia alofa atu foi i o matou aiga uma o lo o matamata mai luga o le tatou polokalama i aso Tofi, aso Toonai, ia aemaise le Aso Sa. Faamanuia atu le Atua ia te outou. Aua ne i galo faamolemole, subscribe le tatou channel i luga o le YouTube. Is under tatou polokalama is under Faremo, the Faremo family YouTube. O lo o faaea atu ai le tatou polokalama e le gata foi i lea, ia o luga o lau Facebook. O lena tau faapea e tau fai lava se YouTube a le tatou polokalama, ia aemaise le Facebook. Ia ae mafaufau, e leai, e manaia le alu pea i ona o lea e toatele tatou i luga i i. Ia ae faafetai ou te manao ia maua uma tagata, tagata o tagata o le Atua ia ma tagata. No, I just want all my friends and all my family to watch this because this program is for them. E faiga le o lau fesoasoani lea ina ia faapena ona manumalo o latou olaga ma mai o latou ola e ave mo le Alii, e faaaogaina le ola mo le Alii ma lona finagalo. Amen. Ia ae viia le Atua. Ia o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Faamanuia tele lava le Atua i lenei po. Ia maua uma e outou le malosi ia ma le manuia mai i le Atua. Ia ae talitonu ia o le tatou polokalama lena. Viia le Atua, God bless, manuia lenei po, toe tatou fetaui i le aso Toonai i le itula e 6. In the name of Jesus, amen and God bless. Faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, o lou polokalama lenei o le Jesus is the Answer, o Iesu o le tali. Matou te faatalofa atu, faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou o lo o tatou alo atu i ai. Ia alofa le Atua ia maua uma e tatou se Kerisimasi fiafia ma le manuia. So let's celebrate the birth of our Savior Jesus Christ. Let's give him the praise and the honor and the glory. Amen. Merry Christmas and Happy New Year. Manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou mai lau polokalama o le Jesus is the Answer. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is.